Assalomu alaykum kanalimizning ko'ruvchilari. Al bugungi videomizda kuzgi ағаш базар бақалары ақында болады. Біргелікті ағаш базарының өзіне де келіп алдым. Көріп тұрсыздар, бірінші дарбаза, екінші дарбаза, шығу дарбаза болады. Біргелікті бүгін ағаш, қапы, цемент, обой, люстра дейді ме, һәмме өнімдерден сантехника дейсіз бе? Керек затлардан һәммесіне түсіруге қарекет қыламын. Егер де осы видеомызды 500 лайк жиналса, құда алса, режиде октябрь, ноябрь аймай болып түсіруге де қарекет қыламыз. Сіздер де лайкты 500 лайк қылып сайыңыз, ендігі айға дейін. Олесе зор қылып түсіруге қарекет қыламыз. Онда видеомызға лайк басамыз, каналға азалма болар, каналға азал көнеміз. Зор зат, біздерге каналға азал болсаңыз, мотивация болғымыз болар айды. Ал біргелікте мәнділінам таңсыр өтетін болсам, 968 деген машиналар жүреді бұл жерде, ал бұл жерде 53 деген машиналар жүреді. Біргелікте абоймаға қамме затлардан таңсыр паруға қарекет қаламыз. Онда видеомызды басылаймыз. Егер рекламалар берушілер болса, төмендегі нөмірлерге хабарласын, рекламаларыңызды арзан бағада түсіріп беруге қарекет қаламыз. Ассаламу алейкум, Қарақалпақ халқы. Ташкент Моторс Қарақалпақстан автосалонында дайын тұрған автомобильдердің түрлері Jack GS6, G7, GS8, Pickup T8, Bau, Dongfeng автомобильдерін бір сағаттың ішінде алып шығып кетсеңіз болады. Біздің мәнзіліміз Аллаяр Досызар көшесі, Шымбай жолы. Яғни айтқанда екеуінің кесіліспесі екінші мечколдың қарама-қарсы тарапы. Ал міне кірер ауыздан басладық. 119-ші магазин деген бұл жерде. Семен, басқа да затлар қандайдан бар? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Пенофлекс бар, қарамай бар, краска, эмульсия бар, қос товар затлары бар. Һәм басқа да майда-шүйделер, сым, пым. Сементтің бағасы қанша болды? Сементтің бағасы 35 мың сомнан. Қандай бұл? Қарақалпақ семент 450 плюс ультра. Семент заводской, жақсы. Неше сом деді? 35 мың сомнан. Оптыма неше сом береміз? Оптың бағасы 34 мыңнан. 34 мың. Басқа не зат бар? Басқа бізде пенофлекс бар мына жерде. Пенофлекс. Жайдың сыртын қаплауға қазіргі уақытта осы өтімді болып жатыр. Бұл екілік размердегі деп айтылады. Бағасы 15 мың сом. Бағасы 15 мың. Оптың сенадай болатын болса 13 мыңнан алып береміз. Басқа тағы? Басқа бұдан басқа бізде қарамай бар мысалы. Қарамай, қара қағаз, иә? Қара қағаз, қарамайлар. Қара қағаз қанша болды? Қара қағазлар әр түрлі. 7-8 метрліктері бар, 30 мың сом бағасы. 10 метрліктері 45 мың сом. Сөйтіп қоп, пол изол деген бар, олар 80 мың. Сымылар? Бұл жерде откос сеткілері деп айтылады. Бұлар откос сеткілері әр түрлілері. 40 мың, 75 мың, 85 мың метріне қарап. 5 метр, 10 метр. Шелек, әмі зат бар. Шелек, әмі нәрселер бар. Тағандай затлардан бар. Іште краска, эмульсиялар бар. Олардан таңсыру өткі деген. Краска деген ба? Ауа. Іште әмі нәрсе, пена, краска, майдөшейді, хос товар затлар, халеген түріңістен ақ краска. Наз затларын бақаларын айтып кете аламыз ба? Ауа, бұл шамалап. Шамалап бұлар мысалынан пеналар бар 65 мың, 75 мың, 85 мың, краскілер 55 мыңнен басанады, 180 мың аралығына дейін барады. 180 мың аралығына 55 мыңнен басанады. Шұрып, шеге. Шұрып, шеге. Класс қаншадан бұл? Бұлар 35 мың, 40 мың, 65, 75, әр түрлі. Шипыр, шұрып, әмі несілер бар. Краскілерден бар, иә? Краскілерден бар. Эмульсиялар бар мына жерде. Қадавой қандай краска енді? Қадавой бізде қазір өсіп тұрған мынау Мехіржаннан бар, Вибрдан бар, Хаяттан бар. Мехіржан қанша? Мехіржанлар 140 мың, 130 мың, 120 мың. 3 литр ма? 3 кг ма? 3 кг болады. 3 кг болады. 3 кг болады, литрге салсақ 3-те 3 литрдей болады да. Яғни сіз болгарканың тасы, әмме заттан бар дейсің. Әмме нәрсе. Оптың бағадан алып береміз ғой. Әмме нәрсе оптың бағадан алып береміз. Бұлар эмульсиялар деп есептеледі. Эмульсиялар. 5 кг-дан тартып 30 кг-ға дейін. Ең арзаны неше сом? Ең арзаны 5 кг-лар 25 мыңнан басталады. 5 кг-лар 25 мыңнан сом басталады. Печаткілер. Ұстажаларыңыз болса, хабарласып алып кете бересіздер. Яғни айтқанда краска дейді ма, әмме зат табылады, иә? Табылады әмме нәрсе. Телефон нөмірі неше еді? Телефондар 90-нан 700-дің өзі. 700-дің өзі. 13-12. 13-12. Мәнзіл нөмірі өзің таңсырып кет. Мінекей бір шығу кіру дарбаза, иә бұл? Кіру дарбаза. Кіру дарбазада кірмейсіз, сыртта 10 қапталда 119-шы магазин. Сыртта бұл жерде не затлар бар тағы? Бұл жерде қарамайларымыздан бар, шпаклевкілер бар, міне беллер, міне жасыл сеткілер бар, қазіргі сая қылып атқан. Бұлар қаншадан метрі? Бұлар 4 метрлік деп айтылады, метрі 30 мың сомнан бұлар. Метр квадратқа ма? Метрге есептегенде береді. Метр квадратқа. 6 метрліктер бар мына жерде міне. 6 метрліктер бар. Кленкілерден бар, әр түрлі түрінен. Қарамайлар? Қарамайлар бар, 15 кг, 20 кг, калаван береміз. Класы қанша?
Класы 5000 сомдан. Класы 5000 сомдан. Ал ротпонт кандай? Ротпонтлар 30 000 берат, салталар 25 кг. 25 кг 30 000 ғана. Келе бересіз. Стяж сетка, классика бәрі де. Хамесінен болады, сетка дейсіз, хамесінен табылады. Табылады. Сау бол, саламат бол, рахмет. Болды. Темірлерден бақалам таныстырып өтіп кетемін. Енді қазір көбісі газ ысылық беруге, отоплениеге керек затлардан таныстырып өтуге қарекет қылайық. Қазір основной отопление сезоны 32-лік трубалардан алып отыр отоплениеге. Мыналар 2-лік деген толщинаны не? 2-лік деген толщина. 2-лік толщина. Бұлар метрін айтып кететін болсақ, бұлар 23 мыңнан метр. 22-ден келістіріп береміз. 22-ден келістіріп береміз. Сөйтіп 32-ліктің және қалың отыр бар, 2 ярмық деген. 2 ярмық бұлар 28 мыңнан метр. 28 мыңнан. Оны түсіңкіреп келісіп береміз. Мен көбінесе осы затлардан алып отыр, отоплениеге. Профильдер қамбесін айтып кете бірек. Кейінгі отопление кететін 26 трубаларын түсіп стояқларға. Бұлар метрі 14 мыңнан бері отыр. Метрі 14 мың сомнан. Кейін 25-лік трубаларымыз бар мынаяқта. 2-лік толщина. 2-лік толщина. Бұларды 18 мыңнан қылып беріп отырмыз. 18 мыңнан қылып береміз. Российский трубаларымыз бар. Российский 32-ліктеріміз метрі бұлар 45 мың сомнан. 20-лық российскийлеріміз 25 мың сомнан. Олардан келістіріп түсіп береміз. Кейін 8-ге 4 профильдеріміз бар. Отоплениеге регистрға кететін. Бұлар 8-ге 4 мыналарында. Орташа қалыңдықта бұлар 36 мың сомнан. 36 мың сомнан. Бұның 2-лік дегені бар, қалыңдығы тұр. Ол ең арыс еттен төменде. Олар қанша? Олар 42 мың сом метрі, 40-тан қылып беріп отырмыз. 40-тан қылып береміз. Мыналар 2-де-2 дегенлері бар, қалыңдық түрлері. Оларды 50 мың сомнан метрі. Метрі 50 мыңнан. Отоплениеге әзірге сезонда кетіп отқан, көп өтіп отқанлар солар. Жоғарыдағылардан бір айтып кетейік. Мысалы, керек дегенлердің. Столға ма? Құрмызды қандайлардан алып отыр? 2 ярымға 2 ярым деген бар. Стол, стульчик, кішкентай скамейкан деген сөйлеу. Олар метрі 15 мың сомнан. Метрі 15 мың сомнан. Кесіп береміз, сөйле? Кесіп не алып, кесіп береміз. Және 15-лік деген трубаларымыз бар, газге, неге? 15-лік. Қалыңлығы 2-лік деген, бұлар 12 мың сомнан метрі. Тағы трубалардан бар ма, үлкен-үлкен трубалардан? Трубалардан 102-ге трубаларымыз бар. Мәселен, 100-лік трубаларымыз бар. Қалыңлығы орташа қалыңдықта. Бұлар қаншадан? Бұлар 50 мың сомнан. 50 мың сомнан. Және де 76-лық трубаларымыз бар, мәбесте. Стойкіге. Және бұлар регистрға қойсақ болады. Қалылығы нормалі, 2-лік деген. Бұлар 45 мың сомнан метр. Сварщика жағаларымызға арзанда болып береміз ба? Ауа. Қаттайын алып тұрған сварщиклеріміз бар, бұлар келісіне алып береміз. Арматурлар бар ма? Арматурлар бар. Қаяғында арматурлар? Арматурлар неғанда. Арматурлар темір осы жерден алып кеткен бола береді. Қолдан еңші лайк басып отырсаңыз, қамбесіні түсіруге қалып қаламыз. Арматурларымыз оригинал зауыттың арматурлары. 12-ліктер бақасы 7 мың сом. Бақасы 7 мың сом. Метрі ма қандай? Метрге. Метрге. Метрге келісіп не бере береміз. 14-лік арматурымыз бар. Олам зауыт жақсы, Гүлістан зауыт. Қайыртқы бұл Гүлістан, е? Гүлістан зауыт. Бұлар 10 мың сом метрі. 10 мың сом. Олардан келісіп, наққа қайтыңғырап береміз. 8-ліктен басланады негізі? 8-ліктен басланады. 8-ліктен басланады, 4 мың сом, 8-лік. 8-лік, 4 мың сом. 16-лық неше кеден кетеді? 16-лық, 18-лік кете береді. 16-лық қанша? 16-лық жайтар туға көп өтіп отқаны 16-лық. Осылар, е? Бұлар қаншадан? Бұлар Чистый Гүлістан зауыт 13 мың сом метр. 13 мың сом. Угольник қамбесі бар, е? Угольник бәрі бар. Угольниктер қанша мысалы? Угольниктер үшілік угольниктен басланады.
Үшілік өкөмеліктің басанады. Үшіліклері 10 мүн сомдан бері отыз. Үшіліклері 10 мүн сом. Төртліклері қалыңқыларына қарап 15 мүнлығы бар, 20 мүнлығы бар. Әзімені қарап кете біреді. Бүйірдегілер? Бүйірде стойкеге болатын 8-8 профилдеріміз бар. Қалылығы талшинасы екілік. Нәбеске көп өтетін. Бұлар сенасы 55 мүнден қылып береміз. Российский алма турларам табыла ма? Гүлістан ба қандай? Гүлістан, әзір Гүлістан көп саған. Арзандау болады дейсен. Жақсы, зауытларым, качествосын жауып береді да 400 марка. Астанның қадалай солар. Бұл жерде енді ана темір қапыға лестілерім табылады, е? Темір қапыға материалы, листі бәрі көп зат табылады. Лист қанша мысалы бұлар? Листлар мысалы ең бірінші тұрған бұлар 130 мың сомнан алып береді. 130 мың сом, ұсы тұрса, е? Иә, квадраты бола ма? Иә, бір үштігі. Бір үштігі, ар жағын өзі қапына бола береді өздері? Екіншісі қандай? Кейінгі есіктеріміз үш есік метровый, бұлар 180-ден алып береміз. Метровый болғанда? 2 метрге 1 метр. 2 метрге 1 метр, үштігі да. Бұлар стандарт, негізі? Бірінші көргеніңіз 83-ке 2 метр. Нағапта ұстайым бар, 83-ке. Бұлар қандай бақалар? Бұларан 130-дан алып береміз. 130-дан. Шифрлер? Шифрлар қасымызда бала бар, оларан келісіп арзалауып береміз. Төменнен нөмірлерді қалдырып кетеміз. Бөліп төлеу бар ма? Бөліп төлеу ұзын нәрсе бар. Ұзын нәрсе арқалы бар, ә? Ұзын нәрсе арқалы бөліп төлесеңіз болады. Сау, сау, бұл басқа да қандай бар? Листілер бар ғой? Листілер бар, ә? Листілер қанша? Екілік, үшілік қандай болады олар? Листілер бірліктен басталады. Бірліктен? Бірде екілік, бір ярымлық, екілік, екі ярымлыққа дейін. Арзаны үш сом бұның? Бұлар размеріне қарайды. Бірлік листің кішкентайы 180 мыңнан қылып береміз. 180 мыңнан. Мысалы чугунлар бар екен, ә? Чугун батареялар бар ғой. Бұлар тазалан, готовый 75 мыңнан қабырғасы. Қабырғасы 75 мыңнан. Су тұрса, иә? Жуып тазаланған бір қабырғасы. Су тұрса 75 мың ба? Бір қабырғасы 75 мың. Нормал 75, 75, 75 мың. Сондай бола ма, қандай болады? Бір қабырғасы 75 мың. Үшінші сом болсын да, анау? 78. Бұл 8-лік та? 8-лік, аха. Тек 600 мың сом болады. Су тұрса бір комплекті. Бір комплект 700 мың да, иә? 600 мың болады. 600 мың болады. Арзан алып береміз, иә, одан. Келісіп береміз. Олардан арзан алып. Атаплинеге арзанлау алып береміз, полный жайға алатын болса. Мәнзіл бір таңсырып өтпеді өзің? Мәнзіл ағаш базар, бірінші дарозадан кіресіз. Бірінші дарозадан кіресіз, туырлап келгенде үшінші темір. Үшінші темір. Мынадан бері кейінгісі ағаш. Нешінші магазин айтылады? Бұлар 101-ші магазиннің туырсында деп айтылады. 101-дің туырсында екен. Ал қыз қала болса хабарласып көресіздер. Осы видеоны көріп келдім десең, скидкаларым бола береді. Сау болыңыз, саламат болыңыз. Бұлар, ассалаумалейкум. Көріп көріңіздер. Біргелікте ағаштардың бақаларынан бір таныстырып өтіп кетеміз. Ассалаумалейкум, жалғаса. Ассалаумалейкум. Құрметті Мұхаммед Нүгіз каналын бақылап барушы әзіз достар. Бүгін сентябрь айының 4-ші санезі. Байрамлармен құттықтаймыз ең алдыменен, әммені. Так, тақтайға қайтамыз енді, ә? Тақтайлар мынадар 6 метрліктер. 6 метрлік еніне 13,5, қалыңдығы 21, 2.1, ұзындығы 6 метр тәуір тақтайлар. 73 мың сомнан беріп тұрмыз. 73 мыңнан. 73 мың сомнан. 4 метрлік тақтайлар. Бұларды 48 мың сомнан беріп тұрмыз. 4 метрліктер. Заводской бәрі. Бәрі заводской. Заводской бар. 4 метрлік стропилларым бәрі бар. Рейкі қанша болды? Бұл рейкілер 4 мың сомнан беріп тұрмыз. Рейкілер 4 мың сомнан. 4-ке 2 деген мына рейкілер. 4 метрлік. Еніне 5 санты, қалыңдығы 2,5 санты, ұзындығы 4 метрлік рейкілер. Бұлардың метрге 5200 сомнан беріп тұрмыз. 5200 сомнан. 5200 сомнан тәуір рейкілер. 4 метрлік. Бұлар? Бұлар стропилалар. Так, 11-ге 3 деген стропила, бұлар 60 мың сомнан. 60 мың сомнан. 11-ге 3 деген стропила бұлар. 4 метрлік. Бұлар? Бұлар жағдай 4 метрлік тақтайлар ала.
болатын жерлеріне? Ауа, болатын жерлері бұл. Қазір ағаш негізі қымбат тұрды. Ал мыналарымыз еніне 9, қалыңдығы 3.5 сантылық стропила, ұзылығы 4 метрлі. Бұлардың бақасы 100 мың сомнан жетті. Бақасы 100 мыңға. 100 мың сомнан. Еле театрған ағаштар да бар ғой? Театрған ағаштар бар, ауа. Жолы да сатылып адапты қаптың қуырысы. Мыналар сол 6 метрлік тақтайлар. Бұлар сол 73-тен беттіміз. Мыналар 4 метрлік стропила. Бұлардың бағасы 60 мың сомнан. 60 мың сомнан. Ауа. Видеодомда да көрсетіп өтіп кетемін. Жақ қожелігі де зат жіберді. 1200 тақтай видеосы бар қазір. Көріп тұрғансыз, Қожайлы қаласына осындай түрде ағаштардан беріп жатырмыз. Бұл үлестірушіліктен алды. Ал сіздерге де мәслихат береміз, келе бересіздер, ала бересіздер. Бүгінгі аумағында қойып жіберемін. Көріп тұрғансыз, бұл жерде де мына стропилаларымыз 13.5-ға 4 деген размердегі стропилалар, оларды 135 мың сомнан беріп тұрмыз. Ал мыналарымыз 10-ға 3 6 метрлік стропилалар. Бұлардың бағасы 73 мың сомнан беріп тұрмыз. 73 мың сомнан тәуірлер. Бұлар тақтай материалдары ғой, жаңа ригнің материалдары, олар тақтайлар. Бұлар астамды кесіліп сатылуға. Мына тақтайларымыз бар. Ені 10 санты. Ал 2.5 санты, ұзылығы 4 метрлік тақтайлар. Бұлар 45 мың сомнан берді. 45 мың сомнан. 45 мың сомнан. Сасна материалдар, тәуірлер. Бұлар 2 мың. Бұлар амыр 2 есабында, қалынлығы, стропила, бәрі бар ішінде. Бұрыс ағашлары бар, ә? Бұрыслар бар, 3 метрлік, 4 метрлік. Бұрыслар бар, мысалы 9-а 9 деген бұрыслар бар, 4 метрлік. Мынау ма? 9-а 9-дың 3 метрлігі бар ауа. 10-а 10 деген бұрыс бар, 4 метрлік. 10-а 10-ның 3 метрлігі бар, әр түрлі. Мына қазір көліктің орнына да басса бола береді. Көліктің орнына шарқырауыққа да арзылау түсе береді бұл. Бағалар қаншадан? Бұның бағаларын кесінде базарға мен сөйтіп айтайын. Қазір мен айтқанмен түсінбейді онша. Базарға кезін сөйтіп алып, береміз арзалау алып. 3 метрлік, 4 метрлік, 7.5-ға 7.5 деген бұрыслар бар. Ана полға, тумбаларға пайдаланса да болады қалесе. 7.5-ға 7.5 4 метрліктері бар. 3 метрлік кеше оқтың бақыда сатып жібердік бәрін бір. Қоңырат районына. Әлі бұрыслардан табылады. Ауа. Бұл ана печаты бар бұрыслардан бар, ә? Печаты бар. Мыналар 17.5-ға 5-6 метрлік деген стропилалар бұлар. Бұлардың бағасы 220 мың сомнан қалды. 220 мың. Жайдың басына бастыруға да болады арқайын. Қолға ярым кесіп беріп. Ортасынан бір бөліп берсек, қолдың стропиласы, қолдың сазына, қалесе шифрдің стропиласына пайдалана береді. Ал бөліп төле ұзынынасы бар. Келе берсер 6 айдан 12 айға дейін, ә? Ала. Бөліп төлеуге пластик карта атында болу керек алатын адамның. Сөйтіп телефон нөмірі атында болу керек, сол алатын адамның. И екеу клик жалғанған болу керек. Һәм пластик карта кемінде 4 ай пайдаланған болу керек. Мысалы, пластик карта банктен алады ғой. Сол алғаннан кейін 4 ай дауамында айланыста болу керек. И ең төмен ақша ішінен 500 мың сом ақша айлану керек. 500 мың сом ақша. Ең төмені. И сөйтіп пластик картасы, паспорты, телефонымен келіп хабарласса, өздеріміз регистрация істейміз. Сөйтіп шыққан лимитке дейін зат береміз де, мысалы 5 миллион бере ме, 10 миллион бере ме, шыққан лимитке дейін зат бере аламыз біз. Сондай. Шифрлардан бар еді? Шифрлардан бар ауа. Шифрлардан тапсырып өткізейік. Бұл Тақаташ районына кетіп отырған екен мына. Тақаташтан болса, видеомызға лайк баспай отырамыз. Шифр арзаны қанша болды? Шипрдың ең арзаны 32 мың сом. Ең арзаны 32 мың. Неселік деген ол? 32 мың. 1.7 деген размер. 1.7. Одан қалыңдау 1.8 дегені бар. Оны 35 мың сомнан қылып береміз. 35 мың сомнан қылып береміз. Ал Шипрдың қасында баратырмыз. Сіздің каналыңызда айтып келсе 35 мың сомнан қылып береміз. Бұлай сатылуы ең төмен 36 мың сом олар. Қардағымдай Лестер Торптан телефон нөмірлерге байланысамыз. Төменде әңгімесінен болады. Қолдан келсе USB-лерден бар, ә? USB-лерден бар.
105 шипрлар. Шипрлар жаңағыдай ең төмені 32-ден басланады. 32 мыңнан басталып кете берді жоғары қарай. А, 32 мың бар. 35 мың сомы бар. 39 мың сомы бар и 43 мың сомы бар. И бізде мынандай цветтам келді қазір, необычный. Пепельный цвет деп айтылады. Яркий мокрый болып айтылады. Зор цветті олар. Бұл неше жыл қазір? Бұлар қазір 1.8-лер бұлар. 1.8. Бұлар 35 мың. Бұлар анық сатылады. Қалесеңіз өлшеп көріп те ала бересіздер. Өлшейтін затыңыз болса, алып келіп өлшесін, қалесе қиып беріп жібереміз, барып өлшетіп келсін. USB. Ялы де, сен қадыр жатыл, қамес бар, каньок, сіне қадыр жатыл, терс каньок, бәрі бар. USB-дің 0.9 размерінен баса, 1.5 размеріне дейін бар. Қамылқылын айтылады, 0.9 милі болады, 1.2 болады, 1 сант 2 милі болады, 1.5 сантылығы бар. Олардың ценаларын зоны кетіп тұраса, мұшы қылып айтамыз. Олай үші, санау көте бірістер, азыр үйден ақырында мәнзілерінен таңсыр өт кетемін. Элис Тұрдортың адресін сұрағалар үшін адресінен таңсыр өт кетеміз. Көріп тұрансы Оптым бақада, номер 30-шы магазин. Оң қапталда, мен көріп тұрансыздай, оң қапталда ең шетінде. Ортаңызда ағаш қатары, ең ақыр қараяты. Бұл жақ кетеш, шуғдар боза бөттен келе бересілер. Элис Тұрдортың хамы адресін біледі. Ортаңызда шуғдар боза бар, шуғдар бозадан келе бересілер. Осы жерге келесіз, Элис Тұрдорт деп адаспай келін. Телефон нөмірлеріне хабарласын, байланысын, басқа жерлерде де лестер тұрып деп алдап сатып отырғаларым бар екен. Енді байланыса береміз, телефон нөмірлеріне, осы телефон нөмірлеріне байланысып хабарласын, сіздерге Оптым бағада размерлерін анық қылып, өлшеп көріп ала бересіздер. Сау болыңдар, кейінгі видеолар өттік. Кейінгі магазиніміз Қапы магазин болады. Корпорация New Doors магазині қардайым мұдай түсіріп жүргеніміз. Бұл жерде ең арзан бағада ескілерді тауып кетсеңіз болады. Бұл жердің мәнзілі шуғдар боза бар, шуғдар бозадан келесілер, стеклянный магазин, сізге арзан бағада есік керек пе. Бұл жердің инстаграм парақшаларына да тіркеліп қоямыз, подписация басып қоямыз. Бұл жерде ламинат, хамезаттылардан тоқсаңыз болады. Бұл жерде бөлтілу хамезі бар. Ал видеодауында бәрін көріп алсаңыз болады. Ал видеоларымызды ұзақтаспайсыз, видеомызға астен бір лайктан басып қойсаңыз жетерлі болады. Келе кіріп алдық, мен біргелікте қапылардың бағаларымен таныстырып өтіп кетеміз. Тимур деген жігіттің өзі таныстырып өтеді. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Ассалаумалейкум. Мұхаммедтің көз көрермендері. Бүгін сіздермен қылатын видеообзорымыз темір есіктер хақында болады. Основной. Так, біздерде осындай таза штамповочный темір есіктерімізден келді. Осындай шығармалардан туры үстіртісінде істетіп бере аламыз. Метр квадратын 1.200.000-нан. Бұлар бар. Так, имзо деген моделіміз бұл. Бұлардың метр квадраты 1.5 миллион, үсті тұрсы 2.40-қа 1.20 деген есігіміз. Үсті тұрсы 4.300.000 сомға қаланың ішіне доставкасы и установкасы менен біргелікте істеп бере аламыз. Так, клиенттен только пенасын алып қойса жетеді. Бұлар өздеріңізде істеп шығарылады. Краскасы порошковый краска, пысылдатып сүйетін краска емес. 200 градусы пешке кіртіліп, сондай есіп краскіленеді. Краска темірдің ішіне кіріп кетеді, құрылмайды, жырылмайды. Если навестің астында болатын болса, светі ұлма өзгермейді, ағарып кетуі деген заттар болмайды бұларда. И біздерге осындай түрдегі российский заводской темір есіктерімізден келді. Так, бұлардың сомасына келетін болсақ, бүгінгі күнде 3 миллион сомнан, егер де Мұхаммед Нүкус каналының ағзалары болатын болса, 2 миллион 800.000-нан сомасын түсіріп бере аламыз. Так, бұлардың 8 түр фасонынан келді. Сыртлары бірдей болады, ішлері әр түрлі болады. Ішкі есіктеріңізді классический қылып, темір есігінің ішін сондай зеркало вариантта қылып қойсаңыздан бола береді. Так, кейін хай-тек есік алған болсаңыз, мынаның ішлерін көрсетсеңізден болады. Сондай хай-тек фасондағы есіктерімізден бар. Хай-тек. Бұлардың бағалары? Бірдей, сомасы 2.800.000 сомнан. Бетон снежный деген цветі ішінде, хай-тек ескілеріңізден бар точно осындай, бірдей етіп алсаңыз болады. Кейін мраморный декорация қылып қойған клиенттеріміз үшін темір есіктің ішінен осындай мраморный түрдегі декоративный ескілерімізден бар. Темір ескілерімізден мошниларына келді. Так, осындай венге деген цветімізден келген. Егер де осы айналарын балаларын сындырып алады деп қорқатын клиенттеріміз болатын болса, осындай түрдегі МДФ іші, ұлма темір араласпаған, скромный фасондағы ескілерімізден бар. Бұлардың іші лық толы пенопласт болады.
құймақ елсі, пенопластың өзін салып қойған жоқ, құйылатын вариант екен. Ішінде ұл мақұсты үшті жері жоқ, есіктің өзінің ауырлығы. Олардың бақаларым сондай ма? Бірдей, әмесі. Неше замық болады? Так, үш замық болады, үлінетін. Глазоқлары барлығы ішінде. Ең қызығатын жері уплотнительный резинкілері двойной болады. Мен аяғында да есіктің коробкасында да болады. Бұл есіктеріміздің ең ішінде маған ұнаған дизайны. Мына есіктің New Doors клиенттеріне ұсыныс қыламын. Себебі бұл есігімізде уплотнительный резинка есіктің өзінде екеуі болады. И коробкасында да уплотнительный резинка болады. Біз установканы ровный етіп, мощный етіп қоятын болса, есік машинаның қапсындай болып ашылып шығады. Завод шум изоляцияға 60%-70% гарантия береді. Сырттағы дауыс естілмейді. Егер қалесеңіз, ішін сондай түрдегі H-White деген цвет бар. Бұл цветте ішкі есіктерден табылады, һәм сыртқы есіктерден һәм бар. Домларда тұратын аға інілеріміз үшін солардан мәслихат береміз. Бұл сері цветтерінен бар. Құлас ішкі есіктерімізден қайсы цвет болатын болса, темір есіктің ішлерін соған сәл подбирайт етіп әпкеп қойғанбыз. Кейін бұяқты бізлерде витринадан шыққан бір-бір есіктен қап қойған есіктеріміз бар. Так, бұл есіктеріміз ойыннан шығып кеткен есіктер болғанлығы үшін, егерде кімгедір бір есік или екі есік керек болатын болса, қазірше бұл есіктерімізден бар. Сумасы 500 мың сомнан, ручкасы, топсасы болмайды, коробкасы, наличнигі есік 500 мың сом. Қазірше бір 5-6 клиентке жететін товарымыз бар. Осындай остатка остатка емес, негізінде таза, еш дефект, мефекті жоқ. Просто ойыннан шығып кеткен модельдер. Арзанда уақытынша сапалы қапы құратынлар болса, дейді. Квартираға берушілер болса. Ала, бір есік, екі есік керек клиенттер болып қалады. Сол үшін осы есіктерімізді ұсыныс етеміз. 500 мың сомнан. Ручкасы, топсасы болмайды, коробка наличниклеріменен бірге. Временкеге қойып қойсаң, сан бала бір толарды. Сәл арзанда болып тұрады. Кейін біздерде супер жаңалық. Көптен күтілген осындай Венеция 3 моделіміз, шотландка модельдерімізден наличиеде қалмаған еді. Так, бүгінгі күнде, күні кеше фура келді, түсіріп успейді, ете алмадық. Клиенттер болып қалды магазинде кеше, сол үшін бүгін айтып атырмыз. Так, ендігіден былай бұл есіктерден проблема болмайды. Наличиеде бар құласы. Бұл есігіміздің сумасы, егер де осындай наличниклермен болатын болса, 1 миллион 900 мың сом наличник коронасымен. Егер тос үшін осы есігімізді сондай скромный наличниклерменен қоятын болсаңыз, ішсаты жоқ наличниклермен қоятын болсаңыз, бұл есігіңіздің сумасы 1 миллион 600 мың сомға түседі. Құлас 300 мың сом разница бар декоративный наличникпенен корона үшін. Бұл есігімізді нам келді. Кейін бұл есіктер нерде? Так, Неапл B3 моделі. Бұл есігімізді нам наличиеде таусылып қалған еді. Енділікте бар. Серия светіне нам, ақ светіне нам бар. Так, одинарный есіктеріңізді ұсыдан басып, сумасы есіне 1 миллион 600 мың сомнан. Одинарный есіктеріңізге ұсы есіктерден и жармаларыңызға мына есіктен қойсаңыз. Шотландка, шотландка, американский шотландка деп айтылады. Үйде ұлма басқаша эффект береді. Бұлардың бағаларын айтып берейік. Бұлардың бағалары 4 миллион. Егер Мухаммед Нукус каналының ағзалары болатын болса, 3 миллион 700 мың сом қылып береміз. Ручкасы, топсасы, бір тарифлемен наличнигі и көп жерлерге барған болсаңыз, именно сол жарма есіктің ортасындағы планкасы жоқ. Себебі Россияда жарма есік деген теманың өзі жоқ. Сол үшін планка деген затам қосып берілмейді басқа жерлерде. Ал New Doors магазиніміздің клиенттері үшін, егер де қымбат сегменттегі осындай шотландкаларды, классикаларды алатын болсаңыз, жарма есікті планкалармен қосып береміз. Планка дегеніміз осындай ортадағы деталы болады. Ал егер де осы зат болмаса, жарма есігіңіздің ортасы мынандай болып тұрады. Мынандай или мынандай бір сызық болып көрініп тұрады да ар жағы. Анаумен тұрса сұлулау болып тұрады. Анаумен тұрса бұл жауып тұрады. Так, көптен күтілген New Doors клиенттеріміз үшін Задор брендіне тиесілі болған Турин B4 моделіміз біріншілерден болып тосып қалған фасон еді. Бүгінгі күнде бұл есігімізде нам наличиеде бар, остаткада көп.
келе берсеңіз болады. Келді, иә, енді, иә. Келді, бар, ауа. Келсеңіз, пулын берсеңіз, алып кете бересіз. Бұның модельдер көп, иә, мысалы, модельдерді. Әзірше, ауа, Turin B1, B2 деген модельдеріміз бар. Кейін зор жаңалық. Бұйырты, осы айдың ақырына, или кейінгі айдың 10-ына дейінгі аралықта біздерде Нүксте сатылмаған таза бренд ескілерін алып кіріп атырмыз. Так, ол ескілеріміздің качествосы ұлыма басқаша. Егер де бос есік үзіліп жүрген танысыларыңыз болса, осы айдың 20-сынан кейін, кейінгі айдың 10-ның аралығында магазинімізге келіп көрсеңіз, таза дизайнларымыздан келеді. Кеткізген уақытыңызға ашынбайсыз, келін, көрін, зор есіктер келеді бұйырса. Бұл жерде енді арзан қапылар не үшін мысалы? Так, хай-тектің үш түрлі сегменті болады. Хай-тектің арзаны, орташа, қымбат. Арзаны 800 мың, орташасы 950 мың, 1 миллион, қымбаты 1 миллион 200 мың сын. Ең арзан 800 мың, ә? Ең арзан есік магазинімізде 800 мың, хай-тектің арзан сегменті. И классика. Классикада да үш түрлі сегмент болады. Арзан, орташа, қымбат. Ең арзаны 950 мың сом. Орташасы 1,5 миллион, 1 миллион 600 мың сом. Ең қымбаты 2 миллион 200 мың, 2 миллион сом. Так, классиканың ең арзанына келетін болсақ, бұл Velo брендіне тиесілі болған классика ескілер. Бұлардың үш түрлі светінен бар. Ақ, коричневый, серый. Бұлардың сомасы бүгінгі күнде замок болмайды, ручкасы Топсасы бір тарифлемен, наличнигі менен бірге 950 мың сомнан. Егер 4 есіктен көбірек алатығын болсаңыз, қаланың ішіне доставкасы бар. 950 мың, ә, яғни айтқанда. 950 мың сомнан. Суреттерінен бар ғой қазір, ә? Бар, бар. Так. Қалесе осындай не ойлайсыз? Замоктан біле-білеміз, ә? Бронзовый замок. Бұл только коричневый светке бұл замокты ұсыныс етемін. А так аққа, серіге онша түспейтін екен. Бұны сәл жақынлатып көрсетсеңіз, так, покрытиясының өзінде ам қандайдыр шылтыр деталлары бар, шылтырап тұрады. Басқаша бол. Так, бұл ескілерімізден ам наличиде бар. Келсеңіз, пулын берсеңіз. Бұлар не айналы вариантлары сұрағалар үшін? Бұл айналы вариант ескілерімізден наличиде жоқ. Заказбен алдырып бер аламыз. Почти бар. Себебі, клиент келсе, авансын берсе, 4 күн бір хатты де есігін заказдайды. Бұл бәрі российский, иә, яғни айтқанда. Халисеңіз спорт трансы, сондай түрдегі дизайнерлерді, халисеңіз бұндай енді, халисең бөліп кете береді. Әр түрінен бар. Мысалы үшін клиенттеріміз интернетлерде қандайдыр бір есікті көріп қалып, маған міне мына есік керек інім десе, любой есікті тауып бере аламыз. Неодорста есік системасы бойынша любой есік таба алады. Только холодильник менен машинаның есігінен басқа. Артында ламинатлар бар. Бұл жерде енді біздерде ламинатларымыз данам бар. Так, ламинатларымыз 7-лік, 8-лік, фаскалы, 5 фаскалы болып бөлінеді. 7-лік ламинатларымыз. Так, 69 мың сомнан 72 мың аралығында. 8-лік ламинатларымыз 80 мыңнан 83 мың аралығында. Так, фаскалылар 96 мың. Фасканың сондай түрдегі елка фасонлары бар. Сондай болып түсетін оның ламинатларымыз. 115 мың сомнан. 115 мыңнан. Заказбен алдырып беретін и наличиде бар ламинатларымыздан бар. Құлас ламинат бойынша ассортиментім көп. Наличиден нам ұлма проблема жоқ. Бұларды қазір енді полдың орнына пайдалана береді, уже. Гарантиясы қандай бұлардың? Так, екі түрі бар. 31-ші класс и 32-ші класс түрлері бар. 32-ші классқа завод 20 жыл гарантия беріп қойды. Ол да аяқ киіммен жүргенде қырылмауына. А так, біз бұл ламинатлардың үстінде носкимен жүреміз, сол үшін мен беймәлі айта аламын, бір қалатығын зат. Бұл ашылып, мойш, судан, испаринезден шошымайды, арқайын жуып пайдалана бересіз. Но кухняға қоюға болмайды. Бөліп төлеу де айтып кет? Так, бөліп төлеу бізлерге әзірше через үзім насе арқылы өзара келісім жоқ. Через үзім насе арқылы 6 айдан 1 жылға дейін бөліп алсаңыз болады. Әлдеген затты, мысалы, арзан зат болса да ала береді сол бақада. Ал мысалы үшін сол 1 миллионлық товар біз сізге 1 миллион сомаға береміз. Просто үзім насе приложениесінің өзі сізге қандайдыр процент қосып береді. Қандайдыр емес, 6 айға 26%. Бір жылға 44%. Қатты қымбат болмайды негізінде. Ал көріп шықтыңыз, енді азғантайлығы болып қалды. Құдай сізге каналдан ұзақ қалыспайсыз. Каналда бөлек-бөлек
қапылардың барлық қапыларды абзор-абзор қылып түсіріп отырмыз. Видеоларымызға лайк басамыз, каналға азам олар, каналға азам көріпсіз. Біздің каналдың атынасы скидкалар бар ғой. Хамыңызды Неодорс магазинімізде күтіп қаламыз. Мұхаммед Нүкус каналының ағзасы болсаңыз, сіздерге әжейіп скидкаларымыз бар. Бізлерден жырақласпаң, кейінгі видео обзорымызда бағына айтып өтілген таза ескілеріміздің видео обзорын бірге тамашалаймыз. Хош сау саламат болың. Баршаңызды Неодорс магазинімізде күтіп қаламыз. Ендігі магазиніміз Мегастрой магазині болады. Фортмансер кар, депке мұрамдық, өлім хамесін болады. Бір келді магазинде қандай заттар бар, таныстырып өтіп кетсең. Болды, көрің, көрің. Магазинде бізде де 40-лық декорлар бар, мынандай ламинатларымыз бар. Декорацияларымыз бар, мынандай әртүрлі. 2.90-ға, ені 60 санты, бұлар шотки қымбат ремонтларға істейтін дизайнлар. Бұлардың метрі 200 мың сом болады, бұлардың 40 болады, ені бұлар баняға неге жіберсең болады, қаттылығы, качествосы шотки міне. Үстіне минимум көрсетеміз, міне. Полный. 95 класс шама ғой мен өзім. Полный. Міне, качествосы бетон. Бұны стена қаплауға, потолокқа, кідемнің орнына, любой затқа, декорацияға, гибкий мраморға, тараққа, дизайнға істете берсең болады. Атачента варианты бар. Бұлардың гибкий мрамор дизайны бар. Бұлардың бағасына келетін болсақ, бағасы бар жоғы 40 мың сом квадраты. Міне. Жоғарыда түр-түрі бар. Сот орса 40 мың ба? Қандай болады? Метрі ма? Бірде 2 квадрат шығады бұл. Квадрат метрі да. 40 мың сом. Әзірге бағасы енді өзгеруі мүмкін. Плюс минус қымбатшылық, арзаншылыққа қарап. Енді бұлар ені 60, ойы 3 метр болады. Бұлар полный құйма болады. Бұлардан полный стена общабайт етсең, гибкий мрамордың орнына істете берсең болады. Әртүрлі кодында өзің растворитель складтан сап береді. Бұлардың бағасы 1 метрі 50 мың сом, данасы 150 мың сом шығар. Самоклейкілеріміз бар. Самоклейкілер 200 мыңнан бастап 250 мыңға дейін. Бұның ені 1.20-ға 3 метр болады. Краскілеріміз бар, яғни краскілердің бағасы қызық емес шығар, әмбе жерде бірдей бағасы. Тарақтарымыз бар, міне тарақтар. Тарақтардың бағасы бар жоғы 1 метр 15 мың сом, бір данасы 45 мың сом. Сіздің аттан келсе скидка қылып 40 мың сомнан қылып бере береміз. Егер YouTube каналынан, Instagram каналынан көріп келдің десе. Тағы да қандай заттар бар? Сосын тарақтың ассортимент жүзде көп, бір 200-300 түрге жақын тарақтар бар, обоюголоклар бар, бұлар енді шарт емес. Сосын мынандай осындай аппаратымыз бар, краска рең шығарып береді любой светке. Мысалы бағасы бағасын ана плюс минусқа қарап пұлларын жазып шығарып бере береді өзі. Коллеген светі міне реңдері, әртүрлі реңдері бар. Эмульсияларымыз бар, атаченталарымыз бар. Егер сіздің аттан келсе, атачентаға светлерін бесплатный бонусқа шығарып бере аламыз. Осы интернет арқылы көріп келдік десек, Алина фирмасына тиесілі, Маршал фирмасына тиесілі, Белиссимоның атаченталары, Асыл Қасылы бар, Кноф-тікі бар. Артыңыздағы заттардан таныстырып өтіп бер. Бұлар плинтуздар, полный бұл плинтуздар, полға. Мына плинтуздар зор плинтуздар. Енді бұлар простой плинтуздар. Ең арзан 3 сом бұлардың? Бұлардың ең арзан 6 мың сом. Бұлар не? Жанатын плинтуздар бар, жанатын. Метрі 6 мың ба? Бір данасы 2,5 метрі. 2,5 метрі 6 мың сом. Жанатын вариантлары. Бұл жанатын вариантлары, бұлар зор вариантлары болады. Сол қарап тұрын. Өшеді. Тоқпен де я бұлар, батареямыз я. Тоқпен. Әр түрлі неде істей бересіз, әр түрлі светте. Бақалар қанша болар? Бақасы бар жоқ, 35 мың сом 1 метрі, мына жеріне светодиодын сап қойса болады. Полный жанар. Содан кейін декорация, молдингілеп арналар, оптом бағада көреміз. Мына арзан 25 мың сом, 35 мың сом, 20 мың сом, 30 мың сом. Осындай темір уголоклары бар. Майда шүйде затларымыз бар, қосып сататын осындай ленталар бар, любой дизайнда. Бұларды кесіп, өлшеп, любой дизайнда істеп бере аламыз. Көбінесе біздер қапының видеолары шығатын болса, осы қапының қапталарына осыларды басып жіберсең сен болады. Қапының қапталарына сөйтіп, мынандай арабша жазу болса, арабша жазуын жазып береміз. Енді намазханалар үйлерге қосылып жатыр ғой заманның ровожлануыменен. Лениндер болса, лениндер бар. Сосын мынандай пеноплексілер бар. Бұлардың бір данасы 12 мың сом, мына бір данасы 12 мың сом. Жайдың сыртына обшивкаға істете бересіз, зонтикпен қағып қойып, енді стерильді положениені әмірі, стекло бар, фольга бар.
Lülönümler var. Mayda şüde şege şürpler gerek bu sabah. Lülönümlerden hazır sezon geldi. Tansır bütket. Lülönümlerden bakarsa bazı 39'un toğı üstümde akçada tuttu. Bir kvadratı. Mesela 1,5 metrelige 58 bin son. 2 metrelige 78 bin son. Sonda yapıp çıkabilir. Kvadrat metrege karab. Kesseniz akçaya bakarak veririz. Gipki gaminler var ya böyle. Gipki mramırlarımız var. Katalımız var. Mramır da baytlama. Gipki mramır da baytlardı. Bunlar trendge çıkıp etti. Hemen kızgardı bu zatlarla. Ucu. Hazır üylür. Abuydun uğruna, gipsak aldı onun uğruna. Anam bunu Lüboy dekarat. Materyalanday bulat bunlar. Kuyma bulamaz onday. Ava. Rumi gaynalar step veririz sakazda. Bunlar anca Rumi gaynalar. Rumi gaynalar 400-450 bin kvadrat metre. Kaldır o boş veresen ya. Soğukka, kafege, restoran bizim. Onu Lüboy zatka koyabilirsiniz. Patologka. Tek polga basıp atkan görmedin de patologka stenana basıp atıp. Onu. Bunlar ne tümündekiler? Bunlar gipki mramırlar az ülülge bunlar gipki mramır az. En ardan düştüm dedin? Üyün gipki mramırsız bulup kaçıyor. Bunlar 200 muslimden maslanadı. 200 muslimden maslanadı. 200 muslimden maslanadı. Gipsa gardolarımız var, profillerimiz var, iklerimiz var. Hem de zatımız bize de kilibesiz bulup. Megastroy'da. Megastroy'da. Telefon numara ait bir. 91'den. 91'den. 393, 104, 104. 104, 104. 90. Bir şey de buradan giyin, bir numaramız var ya da. Bölüp tölü var mı? Bölüp tölüğümüz var ama. 6 aydan 1 yıl kadar bölüp tölüğü veriyoruz. O da 95'ten 956 10-10 deken tarzdan numaramız olsun da. Kıdemlerim tablama? 24'te 7. Kıdemlerimiz var, kıdemlerimiz 15 mi sorum, 25 mi sorum. Bunlar kaç ayda? 15 mi, 25 mi? 4 metrelik 15 mi, 6 metrelik 25 mi? Hayırlı bu? Parası yama? Bu Özbekistan, Bukhara'dan çağırdı Özbekistan. Pulo ve firmasız var. Tağı da kanday zatlardan aytalamız. Tağı da zatlar kop, bekarap tutursanız şabet alın. Bunun yeni 60 cm boyu 3 metre bulardı. Bula udarda, Lüboy zatla çıdap beraladı. Stenaga bastansam, Lüboy dizaynda, kliyi de alarsam, partuk göstereceğim var. Sulayıp, çarp sırasam, uç bitti de stenaga. Abi oysa abi oyu kalıp yürümeysen, altına kliyi de uğrasam, basarsan. Hayırsan kripliğine menin. Magazinine koyup kete beresen gitsen var. Magazinleri var. Üstüne stenanın polunu apşabayt etip etsen bulat. Polunu yapıştırıp kete beresen. Arkında şotkalardan var. Şotkalardan tavsiye etsen. Sırıp cürübesi de bulat. Şotkalar yerinde satuğa yeni çağıramız bulat. Kurebeseniz bulat. Şotkalar dizayn. Atatçı'nın tasitesin mi? Başka tasitesin mi? Kalk ustalarım neresi koyup etken o? Lüboy palacını size götürdüm. Avrupa istiyor bir yer. Avrupa istiyor. Nermemler buldum valiye. Şotkalın törtörü. Bunların bölüp tülüğü hamesinden var ya? Bölüp tülüğü ava. Kele veresin, pulun bulmasa da bere veririz. Magazinin adresini tanıştırıp ötüp ötüp. Ağaç Pazar, bizlerin manzilimiz Ağaç Pazar. 10. magazin. Şıkı barotadan giresiz. Jokarsan Megastroy deyip yazıp koyduk. Megastroy deyip geçseniz. Kanaldan atına geçse skitki var mı? Kanaldan atına geçse, abizatını skitki veririz. Ola da ona sağ ol. Like bas, komentere yazıp gülebilirsin.